Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom FC sawv daws, ntawm no kuv yog Khab Nplej Yaj na. Kuv tshooj YouTube sau tias Khab Nplej Yaj, kuv nyob rau lub zos Thoob Nas Mis na, ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ os. Yog nej pom no ces ho los txhawb nqa kuv thiab os. No peb nyob li no na, peb teb chaws peb nyob li no, sab laug sab nram no ces yog uas tab laj na, yog tab laj muag khoom noj khoom haus, ho sab pem no ces tab laj muag khoom siv. Ces paub tom qhov paib liab liab tod ncaim sab xis lawm ces yog mus rau tom tshav pob na. Es kuv yuav coj nej los mus saib os, nej nrog kuv mus saib na. Ntawm no yog Suav muag khoom na. Pom cov Hmoob muag khoom nram no, kuv coj nej mus saib cav khaub ncaws Hmoob nram no na. Lawv muag khoom tuaj muag li no na, lawv twb tuaj muag khoom npaj rau sawv daws ua peb caug os. Peb li khaub ncaws Hmoob nkaus xwb na. Khaub ncaws txiv neej, khaub ncaws poj niam, muaj xauv muaj ub muaj no tib si. Es kuv coj nej mus saib os. Tej lub tsho no zoo nkauj kawg, lub tsho me nyuam tub tib si, zoo nkauj li no na. Ntawm no yog lub xauv, lub xauv no yog xauv poj niam os. Xauv poj niam yom. Lub no yog xauv, xauv no kuj yog xauv. Cov khaub ncaws zoo nkauj li no na. Twb npaj muag noj peb caug. Yog leej twg tuaj txog ntawm no los puas yog yuav tuaj koom siab peb caug rau peb lub zos Thoob Nas Mis no ces peb nyiam hnav cov khaub ncaws ntoo cov kaus mom zoo no tshaj plaws na. Thiab peb kuj tsis yog Hmoob qos thiab, peb yog Hmoob Thoob Nas Mis xwb. Ces khaub ncaws zoo nkauj kawg na. Cov tim no zoo nkauj tshaj plaws, cov no zoo nkauj tiag tiag. Leej twg pom ces tuaj pab yuav thiab os. Nyob ntawm, yog ib tsoom phooj ywg sawv daws nej pom no ces tuaj pab yuav na, nyob ntawm tab laj Thoob Nas Mis no na. Nyob sab kev sab nram yuav luag nkag rau hauv tab laj na. Muaj ntau tsav ntau yam, muaj khaub ncaws Hmoob tiab Hmoob dawb Hmoob tsi, muaj txhij muaj txhua, muaj kaus mom Hmoob, kaus mom poj niam, khuam txoom suab. Ub, tsuas kaus mom zoo nkauj no, cov no ces peb cov Hmoob Suav ces nyiam tshaj plaws li. Peb cov Hmoob pem Suav thiab nyob pem Nyab Laj teb mas nyiam cov no tshaj plaws li na. Lub sab tom no nws kuj muag cov txawv zog thiab lauj. Zoo nkauj tiag. Lawv cov khaub ncaws no mas zoo nkauj kawg na. Ib tsoom niam txiv tij neej tsa phooj ywg uas hmov thiab tshua, nej muaj tub muaj ntxhais tuaj yuav tej ce khaub ncaws zoo no rau hnav os. Lawv tuaj nyob li no, lawv tuaj pw li no muag khoom na, lawv tuaj nyob li no. Lawv kuj muaj xauv, muaj ib co xauv zoo nkauj li no thiab na. Cov xauv no zoo nkauj tiag, cov xauv no. Cov xauv no ces thaum ub peb cov laus peb tsis paub lus Hmoob Ntsuab lawv hais tias tsis txhob pub lub paug no rau vauv nkim na, ces yog lub xauv no na, lub paug rau vauv nkim na. Yog yus tsis paub ces yus hais tsis laib os, yus twv tsis tau txhiaj txhais tsis tau lawv cov laus cov lus os. Muaj tsho txiv neej, muaj tsho txiv neej tib si os, lawv zoo nkauj tiag. Cov khaub ncaws me nyuam yaus thiab cov me nyuam ntxhais, me nyuam ntxhais me aiv. Zoo nkauj tiag. Tom no nws kuj muag nws ib yam lawm thiab. Nej tuaj qhov twg tuaj muag no ne? Nej yog Hmoob Xeev Khuam los? Os, ntawm no yog cov muam na, yog cov muam nyob puag pem Xeev Khuam lawv tuaj muag khoom rau peb lub zos Thoob Nas Mis na. Nej nyob ze no ces nej pom no ces tuaj yuav na, nyob kiag ntawm kev yuav nkag hauv tab laj na, npab Thoob Nas Mis na. Lawv tuaj ob peb leeg thiab, lawv muaj ob peb lub hab thiab, lawv tuaj muag khoom rau peb tau hnav ua peb caug. Lawv cov kaus mom zoo Nkauj li khaej nce zoo nkauj kawg li lauj. Muaj neeg nyiam ces tau pab, pab cov muam thiab cov ntxhais no yuav na. Es kuv qhov nplej yaj zoo siab hais tias kuv coj nej tuaj seb lawv cov khaub ncaws no ces nej yuav pab kuv nyiam ib yam li nej nyiam, nej nyiam los ib yam li kuv nyiam thiab os. Tam no ces ib tug muaj ib yam thiab los yog muaj ntau yam, muaj khaub ncaws Hmoob ntsuab, Hmoob dub, Hmoob dawb tib si li os. Leej twg pom ces ho tuaj pab yuav na. Muaj xauv, muaj lub paug rau vauv nkim tib si li thaum tej laus hais na, muaj txhij muaj txhua na. Cov sab tom no zoo nkauj, zoo nkauj kawg li lawm. Zoo siab ntau, kuv coj nej los seb li no xwb, peb ho mus seb lwm qhov. Ntawm no yog peb lub zos Npab Thoob Nas Mis, moos Paj Kej Dees, khuem Npaus Lis Khas Xais na. Es ib tsoom niam txiv tib neeg tsa sawv daws, yuav txog tsiab peb caug, yuav txog tsiab peb caug no luag tuaj paj kiab paj khw rau peb ib tsoom niam txiv sawv daws tuaj nrhiav yuav khaub ncaws rau tej me tub me nyuam thiab. Peb cov laus ces yuav nkag lub hab suav pem no, yuav tuaj yuav riam yuav txuas pem no na. Tab sis cov hluas ces lawv tuaj yuav ris tsho, yuav tiab, yuav khaub ncaws hnav zoo nkauj li na. Es vam thiab cia siab tias nej leej twg pom cov khaub ncaws no yog peb Hmoob ntiag tug, peb Hmoob ua ntawm peb Hmoob ob sab tes los na. Zoo nkauj npaum li no. Kuv coj nej los seb li no xwb, peb mam li rov sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua, ib tsoom FC txhua leej txhua tus, cov nyob saum huab cua saum YouTube no na. Peb cov tub ntxhais ntxhais ntsuag uas tsis muaj niam muaj txiv los txhob tu siab, leej twg tsis muaj los tuaj, peb yeej coj mus luab rau hnav tib si na. Cuv npe cia lwm hnub mam mus ua zog them peb los peb yeej kam kawg. Cov nyob deb hais nyiam raug los kuj xa nyiaj tuaj ces kuv qhov nplej yaj mam li xa rau nej los yeej tau na. Cov tswv no lawv tseem tuaj nyob ntev hnub na. Es vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv tib neeg tsa sawv daws yog nej pom lawm no ces nej yuav pab kuv nyiam thiab los. Es peb sib ntsib li no mam sib ntsib dua.